nagingning nga ubing iti muna asukad, managayat anaganak, ken amin nga sumugsubaybay iti daytoy a programa, iyawat ko tinabara kablaaw ko kada kayo amin, naragsak a panagbuya ditoy DepEd Candon City Division Teleskwela, kanlungan ng Kalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Siya ni Teacher Fernalyn Temestrayo iti Grade 1 Health. Maragsak anak nga rod amang isuro kada kayo ubing. Umay kayo nga ruden, mangrugi tayo nga agadal. Ti adalan tayo tatang aldaw ket naibasar iti milk ang naglaon iti distinguishes healthful from less healthful foods. Ti panggep tayo iti daytoy nga episode ket madigdig dagiti taraon ang nasustansya ken dagiti taraon asaan unay ang nasustansya. Tapno na may maya ti panagadal tayo, adda dagiti paganurutan ang masapol asuruten tayo. Umuna, mangisagana ti lapis ken papel. Maikadwa, dungeg ang nasayaat ken ni mestra, ken ti maudi, tungpalen dagiti maited nga aramiden. Nakasagana kayo kadin ubing, mangrugi tayo nga ruden. Dagitoy dagiti tarabay asa ludsod, arumbeng ang masungbatan nyo kalpasan daytoy nga episode. Umuna, anya dagiti taraon ang makapasalunat wenno dagiti taraon ang nasustansya. May kadwa, anyamet dagiti taraon asaan unay ang nasustansya wenno dagiti taraon asaan ang makapasalunat. Ti adalan tayo nga rutatta nga episode ket dagiti nasustansya ken saan unay ang nasustansya at taraon. Ubing, adda isurok kanyayo nga kanta. Dungeg kayo nga nalaingwen, kamadamdama agkanta tayo amin. Agmulatay tikay kayo mangga santol ken mabolo na ima sa kanen ti bunga makapasalun at da dayjay sa banu maling taik kambasit ti asukar na ima sa kanen ti bunga makapasalun at da. Laman nga rod ubing, agigidan tayo man nga mangkanta. Agmulatay tikay kayo mangga santol ken mabolo na ima sa kanen ti bunga makapasalun at da dayjay sa banu maling taik kambasit ti asukar na ima sa kanen ti bunga makapasalun at da. Nagmayat ti linaon ti kinanta tayo saan kadi ubing? Anya dagiti prutas ana ibaga iti kanta. Nalaing mangga, anya pay? Santol, ken mabolo. Anya ti kabil kanu ijay sabat. Numalingta daytoyen, ikkan iti asukar na. Adda ka di magusgustuhan nyo amakan wenno taraon ubing? Datay ngay kankanayon nyo ngay pagpagatang ken ni nanang wenno tatang yo. Nasustansya met laeng kadi daytoy ataraon ubing, anya nga ta ti mapasama, muto ubing akas kada kayo, ket taraon asaan unay ang nasustansya ti kanayon ngay pauneg na. Adda iyam amok kanyayo nga kabarbaro nga gayemyo, isuda, da Pedro, ken ni Juan. Kitain nyo man ubing da Pedro ken ni Juan, siya sino katakadakwada tinasalunat nga ubing? Usto! Ni Juan tinasalunat kadakwada. Anya nga ti sekreto ni Juan? Ni Juan ket mangmangan itinasustansya a taraon. Adda nga rod ipakita kada kayo ana duma-duma a taraon. Bigbigen tayo no dagitoy ket nasustansya wenno saan unay a nasustansya a taraon. Ti umuna ket saba. Nasustansya kadi daytoy ubing? Wen, ti saba ket nasustansya. At daan daytoy iti sustansya ang makatulong kata kayo tapno kanayon kayo nasalunat. Sumaruno ket gatas. Anya ngay ubing ti panagkunayon no uminom kayo kaditi gatas daytoy kadiket nasayaat. Usto ti sungbatyo. Ti gatas ket tumulong tapno mapatibker ti tulang. Daytoy ngay met mais ubing. Nasustansya kadi daytoy nalaing. Ti mais ket nasustansya a taraon. Kitaan nyo met ubing dayti sumaruno a taraon, daytoy ket kankanayon nyo ngay pagpagatang. Nasustansya kadi ti french fries. Saan ang nasustansya daytoy? Taado ti preservative na asaan ang nasaya at isalun at tayo. Ti sumaruno ket soda.
Uminginom kayo kadi daytoy ubing? Saan ang nasustansya daytoy ang mainom? Taadda dagiti linaon na, asaan ang nasayaat iti bagi dagiti ubing, akas kada kayo. Isuliklikan nyo ti uminom ti daytoy wen ubing? Very good. Ti maudi at taraon ket pinya. Anya nga tamet ti maited na a sustansya ti pinya. Ti pinya ket addaan ti vitamin C. Ang makatulong tapno maliklikan ti sakit. Dagitoy pay ubing, dagiti na duma-duma pay ang nasustansya at taraon, kas kumaiti saba, abukado, apis, papaya, karabasa, ken bulong ti marunggay. Mangmangan kayo metlaeng kadikadagitoy ubing? Wen, ituloy yo ti mangan kadagitoy at taraon, taragitoy nga taraon, ket dakkel ti maitulong na kada kayo, tapno da kayo ket dumakkel anasalun at ken napigsa. Dagitoy met ubing, dagiti taraon asaan unay ana sustansya, kas kumaiti soda, pizza, lollipop, sitsirya, french fries ken kape. Makapasalun at kadi dagitoy ubing? Saan ang makapasalun at dagitoy? Ta saan unay ang nasustansya dagitoy at taraon? Isungaliklikan nyo dagitoy nga taraon wen? Bigbigen tayo man ubing no dagiti sumaganad at taraon ket nasustansya wen no saan? Ti umuna ket lollipop. Nasustansya kadi daytoy? Saan ang nasustansya? Ti sumaruno ket soda. Anya nga taubing nasustansya wenno saan? Saan unay a nasustansya? Isumaruno ket repolyo. O panagkunayo ubing daytoy kadi ket nasustansya wenno saan? Nasustansya at taraon. Daytoy ngay met sumaruno, prito nga ikan. Nasustansya nga ta daytoy at taraon nga kanin ti ubing nga kaskada kayo? Nalaing daytoy ket nasustansya. Ken ti maudi pinya. Nasustansya kadi daytoy wenno saan? Ti pinya ket nasustansya a prutas wenno taraon. Laglagi penyo ubing. Dagiti nasustansya a taraon ti kankanayon nyo akan kanen. Tapno mapagteli na ti kinasalun at ken kinapigsa ti bagiyo. Liklikan dagiti taraon asaan unay a nasustansya. Tapno saan kayo ngagsaksakit? Adda nga rod insagana nga aramiden nyo ubing. Ikan ti check, dagiti taraon ang makapasalun at wenno nasustansya. Exmet ti ikabil no saan a makapasalun at wenno saan a nasustansya. Ti umuna ket mangga. O anya kadi daytoy, check wenno X. Check, makapasalun at ti mangga. Sumaruno, soda. X, saan a makapasalun at? Isumaruno ket sitsirya. Nalaing. Liklikan ti mangan ti sitsirya. Ta saan a makapasalun at? Isumaruno ket french fries. Saan a makapasalun at ti french fries? Uray payno kan kanayon yung akan kanin daytoy ubing. Saan gaya makapasalun at? Isungaliklikan yun wen? Ken ti maudi, bulong ti marunggay. Makapasalun at taraon, when numakan, ti bulong ti marunggay. Isungakan kanayon kay nga mangan, unagsida iti bulong ti marunggay ubing wen, namnamaet ubing, amanipot tata, biniglaingen ana sustansya at taraon ti kanenyo. Agyaman at grade 1, ti panagbuyayo, ken panagdengeg yo kanyak. Imula ti puso, ken panunot yo, nga ti ubing nga managbasa, adu ti masursuro na. Manen, siya ni Teacher Fernalyn nga agpakadan kada kayo amin. Inton maminsan manen ubing, naragsak nga panagadan.